Аҟәа, Ереван, Бишкек, Асҭана, Минск рҳәынҭавтоинспекциақәа рхаҭарнакцәа злахәыз авидеоцҳа, хықәкыс иаман амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы рхы иадырхәо аметодқәа иаадырԥшуа алҵшәақәа реилкаара. Иазгәаҭатәуп, статистикала авидеоцҳа иалахәыз аҳәынҭқаррақәа ирыҿурԥшуазар, Белоруссиа амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара кырӡа ишылаҟәхаз. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны амҩатә машәырқәа 40 роуп, зынӡа 100 иҭагалоуп. Минсктәи аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнак иазгәеиҭеит ари аҩыза астатистика шарбаз 1985-86-тәи ашықәсқәа рзы. Уажәтәи аамҭа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, усҟан амҩатә машәырқәа акырӡа инеиҵаз шықәсқәан. Иааидкылан иуҳәозар, арҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Уи зыбзоуроу еиҳаракгьы авидеохылаԥшыгақәа иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҿы иахьышьақәыргылоу ауп. Насгьы автоинспекциа ахаҭарнакцәа еиҳарак ауаа рацәаны иахьеизо, мамзаргьы иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҿы амҩа иахылаԥшуеит. Ҿырԥштәыс иаагозар, цәыббрамза алагамҭазы агәҽанызаара аарԥшны автоинспекциа аусзуҩцәа ашколқәа рзааигәара амҩадуқәа рҿы игылоит. Ахәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь маҷк ирхашҭуеит амҩақәа рҿы ахымҩаԥгашьа ҳәа азгәарҭеит авидеоцҳа алахәылацәа. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Баҭал Агрба иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи 10 шықәса Аԥсны ари аганахьала астатистика иацлеит. Уи зыхҟьо амзызқәа маҷым, иҳәеит иара. Проблема аварийности республики. Актәи амҩатә ныҟәарақәа ршәарҭадаразы асистема иахәҭоу аҩаӡара аҭаны аусура еиҿкааӡам. Аҩбатәи амашьынаныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи амҩатә ԥҟарақәа еиларгоит, ахԥатәи амашьынақәа рхыԥхьаӡара акыр иацлеит. Амҩақәа рырҽеира аҭахуп, зхыԥхьаӡара рацәахаз амашьынақәа рныҟәцара арманшәаларазы. Баҭал Агрба иажәақәа рыла, Аԥсны амҩатә машәырқәа рыстатистика хыԥхьаӡара аиҵатәразы имҩаԥыргоит аусурақәа. Со школьной скамьи инспектора по Зегь раԥхьа иргыланы имҩаԥгахоит аицәажәарақәа ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы. Урҭ ирзеиҭаҳәахоит рхы шымҩаԥыргаша амҩақәа рҿы, еиҳаракгьы уи анеихырҵәо. Аԥҟарақәа дҳарҵоит ахәмарратә форма аҭаны. Ус ахәыҷы еиҳа игәникылоит. Иара убасгьы амҩатә машәырқәа еиҵартәуеит авидеохылаԥшыгақәа. Урҭ рхыԥхьаӡара Аԥсны иацҵатәуп. Амҩатә машәырқәа раԥырҟәҟәааразы амашьынаныҟәцаҩцәеи ауаажәлар рыхдырреи амилициа ахаҭарнакцәеи ҳәа дарбанзаалак аԥҟарақәа дрықәныҟәозароуп. Иакәу аԥҟара зегьы ианеицырзеиԥшха, ҳҭагылазаашьа кырӡа еиӷьхоит. Хәыҷы-хәыҷла амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡарагьы иагхалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.